ga ze, Khrista dagene helame pat lu ze, mâ de tewchibe ga lei, ze, anui gu sambam tew ze namai mizeu ge rang ai ra hangge kai la de lei, anui ’ngking sam ra tew gu, anui kelum chu rabe suage, rasam sa chu rabe suage, duine ze kelum ai ra de lei, kelum ai mei. Sam ze namai, anui railangbe mai ge, anui hangge committee me ne teleu ze God's giving. Hera Tingwang, âne, anui pe gu ziemmename hangge kanangbe leine ze peibe peu lei. Ze anui Hera gu peibe lam ge anui kathai ’nsam lu de lei. Zaine, pakenabe mai, 25 mai tingchuage, Christ our ladder. Khrista ze anui tinggîm katchang rabe, tinggîm cheuchang rabe, tinggîm wangchang rabe, Hera du hedau rabe gu kesua lei, ’mpui lei, kacheu ze anui kathai ’nsam lu de lei. Chipau kesua ze ning hangge pei kau de lei. Zaine oneness in Christ. Anui pe bau kena Hera bau, ziemmena bau, tesitam bau, hemuime bau, chamchei temak ha herei ze bamme ge, akat tew dibe ze, Jisu Khrista ne pungwang gai de lei. Khrista ge anui puina kat tew dibe ze, tinggîm rachangbe peu, keyi tewbe peu ne anui hangge tew bei de lei. Chipau mai, chipau chai mai tingchua, 26 tingchua ge, Christ authority. Khrista gu kareziebe, Khrista gu hengam. Aize, Khrista dage, ’ndairia changbe pa tewbibe bam mei. Anui ne Hera sang gene ngau lu de lei. Chipau mai tingmuî ge, the love of God, Khrista gu kehungbe, Hera Tingwang gu kehungbe, kanggiabe, pe, peria tew makbe, zaine pechuk si chang lakbe, the depth of God's love, the height of God's love, Hera gu kanggiabe, hube ze anui zie chang lakbe, the length of God's love, Hera gu pedit, petâ tibe ze anui ’ndeu chang lakbe ’nggia, the breadth of life, love, Hera gu pedit dibe, ’ndailangmeibe anui ’ndeu chang lakbe, Hera ’nggia ’nggia dibe ze anui chî lu de lei. Namai tingchua ge look of the believers, keneime ne ’ndaikau pi lu ze anui lung ra mei, tew ra mei, tat ra mei, ba, belam ge anui keduibe ge kai ’nsam lu de lei. Chuna tingmuî ge inability out of Christ. Khrista dagene nang tuak ze Khrista teri makbe, Khrista gabe, ringting âne, a du tew, tew, tew lak lei, tew ngam lak lei, tewchi lak lei, kacheube sambam ge, rangai ra hangge namai muizeu, anui hangge pehî pei la de lei. Kunta sena keu ra hangge minute 10 la rei, minute 10, a gu ne minute 8 la rei da. Ne namai, aige rang lei, Bible i ne kiapat kai ra da. Gospel John, kenu ge anui gu herasam kiapui ne lei ze kia da. 14 gu, 12 gu sambam kiapat kai ra de lei. Pelingsing, pelingsing ze ningnui je I rang lei. Achu ’nnum kamibe kau â, I tewbe tâ ramme pa du tew gu lei. Zai airamme sua du, kedibe tâ ramme pa tew gu lei. Bepeu dage I tatbe ziegene, ze rang lei. Jisu Khrista ne, You can do greater work than what I have done. I ne namai nangnui hangge tew dibe suane di ze kie ze, nangnui tew dui lei achu ’nnum mei zai na, rang lei. Luka 18 gu 27 ge rang lei, Things which is impossible with men are possible with God. Ziemmena hangge tewchi lakbe, tew ngam lakbe, Hera hangge mâ de tewchang lakbe ga lei. Acheu ze Luka gene rang lei. Khrista dage mâ de tew ngam lakbe ga lei, acheu ze rang lei. Ne namai, mâ leine tewdibe peu ne anui hangge boundary pei di kau lei. Pa ne kedei peireige sa bam ra, chî bam ra, pe gu miracles. Pa ne tewdibe misongga, pe gu healings, misongga ze Bible ge record tewdibe la lei. Zaine Bible ge pie de zaine, there are many things. Aige roi makbe, Jisu Khrista kedei ai bambe ting ge tewbe misongga la lei, chize roi ka makbe la lei ze Bible gene witness kau lei chize. Ne rawangdiakbe, ningdau lakbe, tâ misongga ze bambe anui ne ngau lei. Jisu Khrista ne rang lei, ningnui achu num bei zai na, I ne aizeu ze ningdau lak ra tew dibe sua ne kie ze nangnui tew gu lei nui. Aizune di ze nangnui tew gu lei nui, ze anui hangge chipau ngam ze kai de pi kau de lei. Abraham Lincoln ne rang lei, Without God, I cannot rule. Abraham Lincoln ne sa ze, Tingwang ne, Hera ne achu terie mak ti zai na, Hera ga ze I heguang tewchi lak lei. Abraham Lincoln ne rang lei. Hera teri mak ze, Khrista teri mak ze, Khrista dagene I kanumbe ga ze, a runne a gu ranchi gene, a gu ningching gene, a gu pumchi gene, eheu ra gu ranchi gene, I heguang tew ngam lak lei. Pa ne rang kau lei. Zaine chige Ronald Reagan kacheube peu ne rang lei. Without God, democracy will not endure. Pa ze lo hedai sangbe US me gu president hangkat lei. Pa ne su ze rang kadai lei. A gu government aize, a gu kedei aize, I rezie tei lu ze tew rabe aize, Hera teri mak ze I mâ de tewchi lak lei. Khrista teri mak ze I tewchi lak lei, ze rang lei. Zaine Saint Augustine ne rang lei, Without God, we cannot. Lei ni. Pa ze theologian hangkat lei, philosopher hangkat lei, pa ze Hera tesi tatbe ziemmena hangkat lei, AD 354 ning ge pa lungpat ti kau de lei. Na, anui pau paime gu rehei pat makbe ting ge. Pa ne rang lei, Hera teri mak ze I Hera samsa ngam lak, sa chi lak, Hera teri mak ze I Hera lei tewchi lak, tew ngam lak, Hera teri mak ze I lungchi lak lei. Ze Saint Augustine ne cheu ze, pe gu sakhi tew da lei. Hera teri makbe ge I mâ de tewchi lak lei, ze Saint Augustine ne cheu ze rang gai de lei. Ziegene namai, Jisu Khrista ne ning hangge kenui diak tibe ze, nang mâ kekie tew lu bibe la rei lei. Jisu Khrista ne tewbe sone kie ze nang tew dibe ning hangge kai diak ti tau de lei. Namai kedei peireige, nai ting gu technology pie dezaine Hera ga de lei, cheu tau bibe riage anui pat de lei. Mâ kachi kachibe invent tewbe, da nai ram tau sem ge zip wang kesi dabe ting ge, miramme ne pa tew ze, tekadum pungme pie lei ma. Zip pe pui pe pere la lei ma, zip kangkeu lei ma, gari kangkeu lei ma, paine tew ze he. Ngau chi da, dozer wang bi ze, sap tingmui, pie tingmui, ning dau lakbe, miram dage pere dozer anui da tiang gu lei, kachi da pe tiang gu makbe. Ngau lei dibe dozer, anui da tiang gu lei, ngau chi da, anui le pi sai gu lei. Nai ram tau sem mendeu gene su hang ze. Kechîngme ram ne, pau mendeu ne nai ram kakanria ze su gu nung a loi de le ngui sang e. Lubi ra le ning ta da. Sapi lu ze kera, nria ze kera. Ra ra tire ki kau hang gai da, kau tu peireige. Ntu kele pat ze, singbang kele keu ze him. Kelung. Ngang pe, pi lau du mak kau chi ze. Kechîng chi ta da, na chi ta da, ngang pe rim. Ngua ngui lei he, ning dau lak lei he. Herame bachiam ge, Hera bachiam he mak lei chi ze. Herampeu bachiam, Herampeu bachiam. Ning dau lakbe sara ga sa kau. Chuna tingpa kane technology ning ai ni, ning dau lakbe sara ga. Helicopter miram ne invent tewbe kaibe, aeroplane miram ne invent tewbe kaibe ning ai lu ze ning dau lak bam ze. Nai ting a ngau hela lei tew chi da pui lei e. Aeroplane limpat pui du, aeroplane di pe limpat mui de lei. Ning dau lak lei su ta di kau, aeroplane du ze nai ting a. Ngau da ni kau. Hera gum de lei he. Mpuipeu ramme aeroplane du pie dage. Ziemmena ningching lu ge, ai lang lang heli, kelimbung, ziemmena ze nu pui lu, a pung lu ze, tinggîm lim bamme ze, ning dau lak sang. Kane, kateleube peu ne, Hera ga ze I tewchi lak lei, ze kau sui. Kateleube he. Hera ga ze I aize tewchi lak lei, ze kau lei. Nai ting gu technology ramme ze, mi ning dau lakbe misongga pe mui de lei. Hera ga de lei, aseu tau bibe gu technology ramme namai pe mui de lei. Anui ne health technology. Anui kathai de zane ning dau lakbe, ziemmena pum kateleube tak. Ziemmena pum mi ra kateleube tak. Zane ziemmena hangkat chu, ziemmena hangkat teleube rabe tak. Ning dau lakbe he. Anui dage pe mui de lei. Zane, anui ne chi lei, agriculture technology ramme pie de zane, mi ning dau lakbe ramme he. Dade kepeu te lu, deirang te lu, kie te lu, ta ta keu ta hang runne kau. Helu i sang aibe ning dau la runne kau. Kane ne ting a chi ta de lei. Biotechnology, information technology, robotic technology, educational technology, electronic technology, manufacturing technology, architectural technology, business technology, military technology, space technology, nanotechnology. Ai ramme ze ning dau la kenya, anui ngau chang mak rei. Ziemmena teleu pat la se, aipau teleu pat la se, mâ ti mak ge anui name ramme teleu sibe haiziak pe ti gu de lei. Ning dau lakbe la de lei, kane su, aime leine ze anui pie lage, Khrista hangge ning dau lakbe mak lei. Aime leine ze anui ning dau lak ze lung dabe ze, Hera ne pei kau mak lei, kagene, Hera ne, tew ngam dibe ningching ze pei di kau lei. Aime leine kedei peirei ziemmena hangge ning dau lakbe tew dibe ningching leine ze, Hera gu ningching percentage kechei runne relei teibe kau. Hera gu kaningchingbe ze kechei runne lu tau lu ze teibe kau ne relei. Zene, namai anui Hera gu ningching tei lu ze, Hera ngeutew ze bam ra hangge, Hera ne ning hang a hangge pei di kau de lei. Mine chi lei, Khrista ga ze bambe ringting, Khrista dagene hela pat tibe gu ringting, Khrista teri makbe gu ringting ge ndaikau pat kau lau, life without Christ. Chige ndaikau la lau, anui ne chi lei. Anui gu ringting ze parimba gabe ringting. Without meaning. Life without meaning. Khrista teri makbe, Khrista gene hela pat lu ze lungbe ringting a, parimba gabe, lu tei ra gabe ringting ge tat bam kau lei. Pakenabe ge life utterly without reason. Anui gu ringting lungtie mei lungdui mi chi mak, kane hut tuai ze teisa ra gabe, ntui tei ra gabe, mâ du pe mi gabe ringting ge lung kau lei. Life in darkness. Muitingbe kemuibe ringting ge Khrista ga ze anui lung kau lei. Pakechumme ge life bitter. Kabe ringting, kumbe ga lu suibe, suibe gabe ringting, tesi siabe ringting, hegei kamtaibe gabe ringting, bitter, karibe ringting ge, Khrista teri makbe ringting ga lung kau lei. Kumbe gabe ringting ze, ziemmena hangkat gu ringting ge karibe nia ne, Hera ga rei ze dau gu lei chige, Khrista teri mak rei ze dau gu lei chige answer pei za. Life with God. Hera kateribe ringting ge ne kau bam ze, full peace. Hegei kaptaime ne pa ringting ge, pa samsa ge, pa telung ge, pa tatew ge puiting bam di gu lei. Full of joy, suibe ne puiting bam di gu lei. Full of love, kehung kanggiabe ne puiting ze bam di gu lei. Full of enthusiasm, mâ tew neibe ne puiting di gu lei. Full of prayer, kellum neibe ne du puiting di gu lei. Khrista kateribe ringting, Khrista ge bambe gu ringting aize. Life, inability to change. Khrista teri makbe ringting ge ne kau lau seube ze, inability to change. Khrista gabe ringting zane, tew keli ngam lakbe zai tewchi lakbe ringting lei. Mathai 5 gu 36 ge anui hangge rai lei. Anui dage ne kau tewchi lak se, namai anui tam Bible ne declare tew di kau lei. Nang tam ki kat changme nang tewchi lak lei ze, Hera runne lei kau. Without God, you cannot create even a single hair. Se kau lei he. Ha ra du tewchi lak, dei ra du tewchi lak lei ze, Bible ne chi chi chak rang di kau lei. Namai speaker peu here lei bam dau gu lei, pelama ne. Mi pei ha ra du, a ka tai lak la peu bi ne, minute kat chane ha tat tu kau. Tai lak la peu bi ne ti tat tu kau. Tai lak la peu bi ne pu tat tu kau. Tai lak la peu bi ne ndia tat tu kau. Peitam kandiame pungme lamui. Peitam kanzieme pungme lamui. Peitam gibe pungme lamui. I lei ze Christmas wane tai kau ni. Chena speaker peu ring di ze ra hangge ngau hamre nu da ze. Kane chize anui, pelui pelung hangge tewchi bam kau mak lei. Dipiang ki ne tat dai di gu lei. Tingchi pung ki ne tat dai di gu lei. Zane nang tam chîng wang ge zane tipat te zane ga dai di gu lei. Kane pelui pelung gene ha pu bam ra hang. Pelui pelung pelung gene thik bam ra hang, pelui pelung gene ndia bam ra hang. Nang mâ de tewchi lak lei ze Bible ne declare tew di kau lei. Ziegene namai, not able to make even one hair to be black or white. Nang tamki kat changme nang ha ra du, thik ra du tewchi lak lei ze, Khrista ne mak ze. Ziegene, anui gu pei gene mi tam de king ngai de di mei be, anui a chi bam lei. Bible ne declare tew di kau lei, nang tamki ndai king ngai keu bam mei, pa periak chi lei ze. Nang tamki ndai ze bam mei, pa periak chi lei ze. Anui ne careless tew langbe mi tam kangaibe, mi tamki riak kangaibe. Chi ta da kiap ta, riak chi ta da, ngai te bamme riak leine ze, Hera chi lei ze. Hera mâ leine tew dibe peu. Za nang tamki gu number ze, chakbe peu ze chau lau. Chibe peu ze chau lau. Zane account tew ze bamme peu chau laube ze Hera de lei. Khrista teri mak ze, anui mâ de tewchi lak lei rang lei. Inability to serve two master. Heguang kena guâ, anui mi de ngua chi lak lei, chize Hera ne tewchi lak lei ze rang lei. Mathai 6 gu 24 ge, not able to serve two master, God and mammon, ze rang lei. Mammon kacheube ze translate tew bai dezaine, kechak rangkâng bia sai lei. Kechak rangkâng bia ge interpret tew lei. Kiebe. Kedeirei gu heguang guâ benai, tinggîm rapeu guâ nggua helua chi lak lei ze, nggua herua chi lak lei. Nggua herua chi lak lei. Kedeirei lei, leine gu ze, I tewsua ze lung gu lei, a gu tew ze lung gu lei, a hang, a hang, a gu tew ze lung gu lei. Hera du a gu tew gu lei ze lungchi lak lei ze. Anui ziemmena ringting ga, mi luneibe bam luage Hera du kangai lei. Hera guâ nggua sau lei, Hera guâ nggua chî ta lei. Kane Hera dage chi ze ga lei, chi ze rang lei. Zaine, pakechumbe ge, inability to produce. Anui hena lungpat ra du Hera ga ze tewchi lak lei. Hera sipum kat ling ai dibe ze pera bangchingpat ze nchipat ra du Hera ga ze tewchi lak lei. Nang gu kum la si nchikeu ra du Hera ga ze tewchi lak lei. Rangchi ling ai dibe du nchipat ra du Hera ga ze tewchi lak lei. Anui dage mâ de tewchibe ga lei. Namai anui gu society ne dezaine, leisi tang tewchi mei, tewchi mak. Pa toilet chu wi kau mi lu ga u. Zaine, paper teleu chi mi mei, teleu chi kau ga u. Mire tang tewchi mei, tewchi kau ga u. Keu lambe peu ramme. Pencil ne ge tewchi mei, tewchi mak, tewchi mak. Miram da ne, tewchi mi nia kau, ni miram society ge tat ne. Aiga, pencil chang mai ni tewchi lak za nai, ndaigum ze. Kumla si, anui ling ai lu ze nchikeu ra hang tewchi ra se. Tewchi lak. Hera ne mak sai na. Ziegene, rasam ne rang lei Mathai 7 gu 18 ge. Example tew ze, anui ziemmena gu ringting ze, Hera chibang gum ze, anui lung ra hang ziegene. A good tree not able to bring forth evil fruit. Lei. Hera chibang ibe kat ze, Hera chi tewdau lakbe chi nchipat chi lak lei, rang kau sui. Nang ne, nzang chibang ling ai bei ze, tewdau lakbe poison chi nchipat chi lak lei ze, coconut chi ne nchi chi lak lei ze. Zaine, komla chi nchi, ling ai bei ge, komla chibang nchipat te zaine, kedabe ra chi nchi kede dikbe ra hangge tew chi lak lei ze. Chine tei ndaibe za anui ziemmena gu ringting du tei ndai kau lei. Zaine, Jakob si ge hangkat dezaine chi gu lei. Namai anui, depin sakdau wibe tekuapat ze bambe ze, depin rimpat ze bambe ze, anui nai sangne tuak tew tuak sak ze bambe ze. Hedui kumme ne, hedui kabe lua teri, lua herua chi lak lei ze. Bible ne rang kau lei. Hedui kumme ne ya sakdau wibe ne sakdau lakbe lua teri chi lak lei ze rang lei. Puakbe herua chi lak lei ze. Zaine anui gu ringting ze, hedui tepin sune sia di kau. Anui gu ringting ze, Hera chibang ibe kat sune sia di kau lei. Pelamane, anui Hera name kat chang ze, Tingwang gu kangguame bau kang, Tingwang gu rachî nchi ramme bau kang, herui rachînchi ramme bau kang. Hera ne luneibe rachînchi ramme bau kang. Hera ne tewdaubuibe gu rachînchi ramme bau kang. ’Nchi la mei, ’nchi mak mei. Satan ne ka'nchibe gu rachînchi la mei, anui ringting ge. Singbang a impossible lei. Rachi tewdaubuibe rachi gene tewdau lak rachînchi, ’nchi mak lei. Bible ne confirm tew ku lei. Hedui depin ze, sakdaubuibe depin gene sakdau lakbe depin kabe lottery mak lei ze rang. Kane anui ringting ze Hera hangge dau lakbe ringting, Satan gu rachi du ’nchi lei heu, Hera gu rachi du ’nchi lei heu, Satan guâ du ’nggua lei heu, zaine Tingwang guâ du ’nggua lei heu, zaine Satan ning lei ze tew lei heu, zaine Hera ning lei ze tew ra hang. Anui lungsi ge, ya lei ze tat lu mak, ya lei ze tat lu mak. Hau serau tew ze anui ringting ge lungbe ziegene, Hera du, Hera gu suigut ze anui tewchi la. Hera kaningbe anui wangchang. Inability to kill. Hera dage. Hera teri mak ze, tewchat chi lak lei ze. Mathai 10 gu 28 ge ziemmena gu herui keringbe mi de tewchat chi lak lei ze rang lei. Not able to kill our soul. Anui gu keringbe ze mi ne du tewchat lak lei ze. Nzimai ge satau liang ai na, hemei pum za tewchat lu bui lei, Satan ne kechangbe. Ziemmena ne kechangbe hemei pum za tewchat lu bui lei. Anui poison gui ze tewchat lu bui lei. Zaine, anui kat tew ze tewchat lu bui lei, ziemmena gu hangkat ringting ge. Zaine ziemmena hangkat gu suibe zu tewchat lu bui lei. Ziemmena hangkat gu hegei kapnaibe tewchat lu bui lei. Ziemmena hangkat tâtew neibe ze tewchat lu bui lei. Ziemmena hangkat kelum neibe ze tewchat lu bui lei. Ziemmena hangkat gu ringting hemei pum, hezai lu bambe pum lei ze tewchat lu bui lei. Kagene, ziemmena Khrista teri mak ze tewchat lak kau zane kau lu ze anui gu herui de lei. Anui herui ge samrambe mai dezaine, namai ziemmena gu ringting ze ’nza mak ze tewchat ze bamme, tewsia ze bamme leine ze, penui judgment samrambe bang ga wang lei. Inability to cure. Hera teri mak ze tewmi chi lak lei ze Hera sam ne rang lei. Mathai 7 gu 16 ge Hera makchai a tewmi chi lak lei ze. Anui tewchi lakbe misongga lamui. Hera ne eu ei ze grant tew makbe ge anui tewchi lakbe misongga ze la lei. Jisu Khrista gu kenime changbe, tew ngam makbe la du, chau, tat tu, tat lu ze a zi gene, Hera siabe du keli du, a zi gene, Hera du kelum du, a zi gene, Hera sam lei ze pau du, a zi gene, tewdi kam ze tat chu lau ze, authorize tewbe rezie peibe ze tatpat luage, pa keneme hangsama Satan du, Hera siabe du keli pat ngam mak ze wang mei. Ngkau tewbe ziegene, Hera gu dis keneme lei ze, Khrista ne tat chu lau ze, rangaibe mpui ge tat bam leu du, rangaibe tâtew bam leu du, hemei pum ge luakat ka, kanumbe nsinkeube luage, kanumbe gabe luage, tew ngam lak ze, herei dui lak ze wang kau lei. Tewmi chi lak lei. Khrista teri mak ze. Khrista teribe bam ge, Peter, Paul, rasam sa lu ze, rasam king king ze, Paulbe rasam sa tingba ping e bi kau. Rasam sa tingba ping e bi dadege sui, rasam kangking bam ne hangkatpeu zene ze kiu kiu di kau. Kiu kiu lu ze chai di kau, chai lu ze puak chu dai lu ze. Khrista teri bi da ga, Khrista teri ze kelum bi da ga. Hei, Tingwang, ai chai dibe peu du ze, tew ring a de lau. Ami rak pi, ra dai di kau lei. Hera kateri bam ge, chize bam kau lei. Mosiabe, lak dai ze du mei, pe gu leadership bam ge, ziemmena chang, chang, Hera du kanumbe bam kau lei, kane. Hedui, Jordan geuki kangam lak pe luage, zaine sungkling gibe kangam lak pe luage, penui herei tew ra hangge hing kedun dibe luage, Mosiabe ne Hera teri lu ze kelum gap hai beibe luage, tew di kam, tat di kau lei. Hedui chang hangkapbe tak tat di kau lei. Zaine nchu kangge ne hedui lua kelung tat di kau lei. Zaine, tinggîm gene coils ritew di kau de lei. Tingwang dage, Tingwang kateribe ge mâ du tew lakbe ga lei ze, Hera sam ne declare tew di kau de lei. Inability to answer. Hera teri mak ze anui mi de pau kachi lak lei ze, Mathai 22 gu 46 ge ra lei. Not able to answer him. Pechu mi ne pa samsa puak katat chi lak ta di lei, ze rang lei. Future, ’nchumai, anui Khrista gu question bam suage anui wangkam gu lei. Nai kaka Khrista ne anui du question tew gu lei. Chimai ge nang kakchi dui mei, kakchi mak ku mei. Hangkat, hangkat tew ze Hera suage wangbe mai dezaine, Hera ne a nang chu achu question neu gu lei. Neu dezaine, nang tingkum 100 ring di zai na, tingkum 100 ring dibe gu history ze nang dage neu de lei. Tingkum 100 lungwang dibe ge, yibe leine neu gu lei, siabe leine neu gu lei. Nang gu second akat ne du miss tew ra mak lei ze. Hera ne nang chu neu rabe ze he. Pharisaime, scribeme bau kang luakat, naikat lang na ne, penui samka keteibe bam ge chî kemeu lume ruage, Jisu Khrista napoine dungkeu ga, mâ neu ga, kaksi ta di kau lei. Chiza pe poine rei lei. Pechu na ha. Hera hang du luai ma. Mâ chipeu hang du luai ma. Kemibe kau. Kelireibe na. Zai kebui ki ge lungkeube napoine. Kebui ba zeu gene chîngchube napoine. Pechu, pa nâu ga ze chîngchube napoine. Na ha bam kau lei, scribeme bau kang ze, Jewsme gu, besuitewme bau kang ze. Kane Jisu Khrista ne samki kat kena neu a, chi ta da, pau kak chi ta da. Telum. Azangpui sam ze ne gum tak tewbe kak chi ta lei, telum di kau lei. Kane chipau za kedei peirei gu rei lei. Kane nai kaka, Jisu Khrista ne nang chu achu pe gu gospel luigum ze sam neu gu de lei. A napui gau, a napeu gau. Nang aibe ta ramme tew di ze ’nzeibe ’ngkui lau. ’Nzeibe chika du neu gu de lei. Kangguibe chika du nai kaka neu de lei. Nang chai e lube chang ringchu kedai mai ne. Nang chu neu gu lei, namai a neu mak rei lei. Kane, Hera gu record ka kai la lei, Bible ne chize declare tew ku lei. Nai kaka Tingwang ne future judgment ge nang chu kaneube mai ge. Chau a napui, nang tingkum 60 ringbe ge, 50 ringbe ge, 70 ringbe lungge, nang mâ yibe tewbe leine ze ai de lei ni. Mâ siabe tewbe leine ze ai de lei ni. Nang dage kat keneukeube mai bam gu lei. Chine nang kangam pi lei. Can you answer? I ai ze tew mak lei, i ai tew lei ze nang dage confidence bam ze nang kanggu pi lei. Anui chipau mai hangge, Hera sam puak kangam di ra hangge namai kanzeibe tew ra. Hera sam puak kangam di ra hangge namai anui tâtew ra de lei. Lungmi ra de lei. Anui gu ringting ze. Inability to save without Christ. Khrista ga ze anui ’nripatbe luchi lak lei, ngauchi lak lei, Mathai 27 gu 47 ge rang lei. Hera makchai, perun runne, pechu ’nripatbe ngauchi lak lei, ze rang lei. Inability to forgive sins. Khrista Hera makchai a, ni ya mui lunne rabe tau ga lei. Zimai damai ga sa tau da. Namai Hera se kesam hangsame ne, pe gu pastor dage, pe gu priest tingkume dage, wang lu ze mau de lei, mau lu ne lau, tingkume ne eu di ze na hemui lun da. He di ze na hemui lun mak rei cheu la lei. No, chize ’ngkui lei. Hemui lun rabe, a kat runne lei. Ziemmena hangkat runne lei. Hemui lun ne rabe za. Chiza Jisu Khrista runne lei. Mathai, Marka 2 gu 7 ge anui ngau lei. Ting benai kedei peireige, sau ne hemui lun gai ngambe rezie teime la lau. Question kaneu dage, Khrista runne lei, hemui lun ne ra. Hemui lun rabe gu rezie ze du pe na ra pei di kau lei. Jisu dage pei di kau lei. Ziegene, nang kanumbe rapeu runne lei, nang gu hemui lun ne rabe za. Kane nang gu hemui lun ne mak lei di ze na nang tinggîm tat rabe, kaheguibe ze ga bam ra de lei. Zai nang Hera dage, I a lung heli lu ze a hemui lun nai de lei kacheube chî mak lei zai na, tinggîm tat ra gu kaheguibe ze du ga ze bam ra de lei, kacheube ze rang ai ni ge de lei. Nalangbe ge inability to enter heaven without Christ. Gospel John 14 gu 6 ge, Philippians 4 gu 13 ge. Khrista teri mak ze tinggîm ram anui gut ra hangge gut chi lak lei. Khrista du ’nnum maibe ziegene tinggîmram ge ra. Khrista du, Khrista gu reziegene anui tinggîm chang ra. Khrista ga ze anui Hera ram chang chi lak lei. Namai Hera ram chang ne chang kam ra hangge haimena anui ’nran ze tew ke lei. Khrista du ’nnum ma ze, ’nnum pui pa ze, ’nnum mi ma ze tinggîmram tat ra hegui bam ze ’ngkui lei, mau lei kacheube I namai declare tew ni lei. Nang tinggîm chang gu lei ze na, tinggîm chai bei zai tinggîm tat ku, ring bei zai ne du tinggîm tat ra hegui bam lei kacheube ringting tew lei ze na, bing bing ze, chika ze, besing siak ze, I Khrista du ’nnum lei kacheube ringting ge anui tat gu de lei. Khrista du ’nnum lei kacheube ringting ge anui tat gu ti zai na, anui kedei peirei gu siabe zene anui du ’nzin dai mak ku lei. Kedei peirei nang kang siame ne du nang chu ’nzin dai mak ku lei. Kedei peirei nang sikiname siame ne du nang chu ’nzin dai mak ku lei. Kane Khrista gu yibe zene nang chu ’nzin dai mei ze, aibe leine ze nang siabe leine ze, nang gu dustbin ge tuai ni gu lei, Hera gu dustbin ge tuai ni gu lei. Namai â, anui Khrista teri lu ze tat gu rabe ziegene, Khrista teri mak ze I mâ leine tewchi lak lei, aibe leine ze I tewchi lak lei. Khrista gabe ziegene, chidaze I Khrista dage tat gu kai gu de lei, Khrista dage bam gu de lei, Khrista dage I lung gu de lei. Khrista dage bam lube gene aibe leine ze I tew di lei. Tinggîm tat ra du Khrista dagene tat ra de lei kacheube chi lu ze, perun perunne Khrista dage bam lu ze tat gube ringting tew ke lei. Paul ne rang lei. Philippian te 4 gu 13 ge, I can do all things, lei. I can do everything through Christ who strengthen me. Paul ne rang, namai â Paul ne rang gum ze anai rang herakiangname, tingkum chang lau ze ’ngkai medai gu Christmas tew lube chang ga, kecheîna kakelibe bam ke lei, kedei peireige kakelibe lei ze yibe la lei, yi lei. Kedei peireige hengî bam tewbe tak keli de lei. Kedei peireige kahengîbe tak keli de lei. Kedei peireige pehî teibe tak keli de lei. Kedei peireige anui pau ni kaibe tak keli de lei. Kedei peireige anui tewbe sakbe tak te keli de lei. Kedei peireige lungbe gu standard te keli de lei. Kedei peireige techî ningching keli de lei. ’Nda gu techî ningchingme ne henai ting gu techî ningching chap chei. I aname gu class 6, 7 gu lesi ketei chi ta lei. Pe gu system de keli dibe ziegene, mâ leine kedei peireige keli de lei. Anui ki tewbe tak lei ze keli de lei. Anui zei tewbe changbe keli de lei. Anui zei rung ge namai, anui aige lungsia lei ze bam suna, mi zei bam gene hezei pakka nia de lei. Phaini ne ba pakka. Heta ting ba ra pakka. Tingluk ting ba ra pakka. Anui gu ringting ge, gu sang dibe, keli kesang dibe ringting ge anui USA tat lei suarai ta da, aige bam lei suarai ta da. Mâ kechibe hangkatne rang lei. Tamenglong ge du, mi phaini a, lungbe gu standard mi pau ni, mi phaini, ane USA sua na hang lei. USA tat chang lungpeu ne pi lu rang kau si ze. Mâ leine keli de lei, kagene, anui dage keli makbe ni kau lau, keli ra kanangbe ni kau lau, namai I ne kedui neibe za. Kedabe leine kakelibe sune keli ze, mâ kedabe leine keli hangbe sune keli hang ze, mâ kedabe leine keli patbe sune keli pat ze lung ra hangge. Anui gu ringting ge Khrista du lutau lube ziegene, Khrista dage bam lube ziegene, anui samsa keli kei, anui telung keli kei, anui gu ketew kesa keli kei. Zaine anui gu tewbe ta leine keli kei. Zaine anui dage gingchi le chibe keli e kei. Hera gu mission tâtewbe ge keli e kei. Hera gu heguang kedei hangsene anui mikdui keube ge keli e kei. Zaine, châugume chu lak se bam ze tei kehua suibe ringting ge keli e kei. Anui hangkat gu ranchi tew, tew'nchibe ringting ge keli e kei. Chize tew dizai na, nang kedei peireige keli bambe suna, I kantewbe nang ringting ge lutau gu de lei. Aize, Khrista teri mak ze tew ngam lak lei. A lei ra keli rabe ze, a mikpie keli rabe ze, a lungsui keli rabe ze, a pie ba keli rabe ze. Hera teri mak sai, ziemmena gu ranchi na mâ de kerei keli lak lei. Impossible. Ziemmena gu ranchi ne tew keli a, tew keli ra tew dezaine, there is problem. Zie, natri ramme misongga pe ku lei. Ne, Paul ne rang lei, I Khrista ne hangge chipau gu ranchi pei dibe ziegene namai a, I mâ leine tew di kap de lei, I can do everything. Kenu Luka ge rang, John ge rang gum ze, You can do greater things than me. I ne tewbe sua na nang kie ze